zainteresowała mnie kwestia niepodległości Smoleńszczyzny. W takich sytuacjach, jak Polska miała doświadczenie właśnie z odzyskiwaniem niepodległości, czy z zaborami, czy z reżimem komunistycznym, no to zawsze jak nie było szans na walkę zbrojną, no to trzeba było właśnie wyjeżdżać na emigrację, no to zajmowano się kulturą. I ta kultura to jest naprawdę bardzo ważna rzecz, bo to właśnie pobudza tą tożsamość narodową. Tak. I zawsze jak budziło się to odrodzenie, to właśnie przez kulturę. Czyli pana zdaniem, Bardziej białoruska niż rosyjska, oczywiście, dobra, zdecydowanie. bardziej, dobra. Dzień dobry. Dzień dobry panie Jakubie. Dzisiaj właśnie chciałbym porozmawiać z panem o takim pytaniu Rzeczypospolitej i zanim zaczniemy, to mógłby pan opowiedzieć trochę o sobie. Jestem współtwórcą kanału i portalu Kurier Historyczny. Też naukowo zajmuję się prawem międzynarodowym i historią państwowości Rzeczpospolitej. Oprócz tego. Dobra, dziękuję. I pierwsze pytanie. Dlaczego w Polsce mówi się dziś tak mało o I Rzeczypospolitej, zwłaszcza o jej wschodnich ziemiach? Czy mało, to trudno powiedzieć, ponieważ właśnie w ciągu ostatniej doby widziałem kilka reklam związanych z różnych firm, w których pojawiał się szlachcic w kontuszu i to było oczywiście nawiązanie do bardzo popularnej w Polsce produkcji serialu Netflixa 1670, który bije rekordy popularności. Poza tym mamy bardzo prężny rynek powieści sarmackich, których akcja umiejscowiona jest właśnie w I Rzeczpospolitej. Mamy też sporo literatury popularno-naukowej odnoszącej się przede wszystkim do kwestii życia codziennego szlachty, po części także chłopów w Rzeczpospolitej przedrozbiorowej. I oczywiście przeciętny Polak żyje dniem dzisiejszym jedynie jeżeli ma pasję historyczną i wśród tych pasji jest zainteresowanie Rzeczpospolitą przedrozbiorową, no to znajduje się to w pewnej niszy. I tak przeciętny Polak nie myśli na co dzień o zwycięstwach husarii czy osiągnięciach I Rzeczypospolitej, tylko żyje właśnie dniem dzisiejszym i w jakiejś niszy znajduje się ta I Rzeczpospolita. Oczywiście brakuje seriali produkcji filmowych, które by dotyczyły stricte historycznie tego okresu Rzeczpospolitej, nie jak seriali komediowych jak 1670, które nie ma wiele wspólnego z realiami historycznymi, tylko właśnie takich produkcji ściśle historycznych, przygodowych, które by też były taką popkulturową odpowiedzią na brak takiej produkcji, która by pochłonęła zainteresowanie masowej widowni tym okresem. Ale biorąc pod uwagę tego, że brak właśnie takiej produkcji masowej, która by ogarniała taką zbiorową wyobraźnię, jak niegdyś to robił Sienkiewicz trylogią, czy później właśnie ekranizację trylogii stworzone przez Jerzego Hoffmana, no to biorąc to pod uwagę i tak jest nieźle, że jest bardzo dużo książek, powieści dotyczących tego sarmatyzmu, jest właśnie takie zainteresowanie związane z serialem 1670. Oczywiście brak jest w zbiorowej wyobraźni Polaków tych ziem wschodnich. Jeżeli powieści sarmackie są gdzieś umiejscowione, no to jest to obszar województwa ruskiego przede wszystkim. Tam jest iluś tych powieści się dzieje wyłącznie tam, a mimo, że Rzeczpospolita była terytorialnie bardzo dużym państwem, no to o pozostałych ziemiach Wielkiej Rzeczypospolitej bardzo mało wiemy i nie mamy tego w zbiorowej wyobraźni, nie mamy jakichś skojarzeń, nie mamy jakichś bohaterów z tym związanych. No, trylogia Sienkiewicz, no to już też nie przemawia raczej do tych najmłodszych i tutaj pojawia się właśnie taki duży brak, który powinien zostać zagospodarowany. Okej, a jakie w ogóle znaczenia miały najbardziej wysunięte na wschód terytoria dawnej Rzeczypospolitej? No, na przykład województwo mściesławskie. To były tak zwane rubieże, czyli odpowiednik słowa dzisiejszego kresy. Oczywiście
Dla Polaków Kresy znaczą już coś innego. Kresy to jest ten obszar dotyczący tego, co straciliśmy po 1944 roku, po 1945 roku, po II wojnie światowej, co odpadło, i to są tak zwane Kresy. Ale w rzeczywistości w I Rzeczpospolitej te Kresy to był ten pas wschodni, w którym stykały się wpływy Moskwy, Turcji, gdzie żyli gdzieś kozacy i były to dosyć takie dzikie obszary pod pewnym względem. I to była taka też zapora przed wschodnią barbarią, jak pisał Leibniz w jednym z swoich pism dotyczących Rzeczpospolitej, które uważał za Rzeczpospolitą za bastion europejskiego Zachodu wobec takiej wschodniej, azjatyckiej Moskowii. I taka rola rubieży właśnie, no tutaj znajduje się też województwo mścisławskie, które było bardzo blisko Smoleńszczyzny, też Mścisław był ważną twierdzą w połączeniu ze Smoleńskiem i to była właśnie taka zapora przed wschodem. A pana zdaniem, czy Polacy w ogóle pamiętają, że były to ziemie Rzeczypospolitej? Tak przeciętny Polak raczej w ogóle nie pamięta tego. Po prostu nie ma żadnego skojarzenia z tym obszarem. Oczywiście pamięta się Kmicica, który gdzieś tam z Oszmiany, gdzieś z Litwy, gdzieś jest tam Żmudź i są skojarzenia z czymkolwiek to się kojarzy. Oczywiście jeżeli mamy trylogię, no to mamy gdzie to umiejscowić. Mamy właśnie te przygody tych bohaterów, mamy to w zbiorowej wyobraźni. A Ścisław z niczym się nie kojarzy przeciętnemu Polakowi. Nie ma jakichś tych skojarzeń. Oczywiście ludzie, którzy tam żyli, no, czy w I Rzeczpospolitej, czy nawet II Rzeczpospolitej, była jakaś warstwa symboliczna z tym obszarem związana ze względu na ludzi, którzy mieli styczność z tymi miejscami, czy po prostu tam żyli i musieli się później przenieść, jak tam nastała sowiecka Rosja. I tutaj z kolei już w obecnej Polsce nie ma kompletnie nic. Jeżeli by się pojawiła na przykład przynajmniej powieść gdzie akcja była umiejscowiona w tych obszarach, no to już jest coś. Nie mówiąc już o filmie czy serialu, no to już by ten obszar istniał w zbiorowej wyobraźni. Obecnie tego nie ma po prostu. No i wtedy następne pytanie od razu. A jak pana zdaniem postrzegana jest utrata Smoleńska we współczesnej Polsce? I czy ten temat jest obecny w polskiej świadomości historycznej w ogóle? Tutaj jest sytuacja zupełnie identyczna, że tego tematu nie ma. I jeżeli chodzi o Smoleńsk, to jeżeli w jakiejkolwiek on formie istnieje w polskich wyobrażeniach, skojarzeniach, no to mamy wojnę smoleńską z 1632-1634 rok, bo ona jest omawiana w szkole. Dosyć, no, jak można powiedzieć, to ma jakiś tam istotny punkt w ramach tej edukacji. Uznaje się za to istotną wojnę. Jest ileś publikacji naukowych czy popularnonaukowych, które dotykają tego tematu. Gdzieś ona się pojawiła w produkcji takiej popularnej wśród pasjonatów właśnie epoką I Rzeczpospolitej, Zrodzeni do szabli. Natomiast jeżeli chodzi o tą utratę Smoleńska w 1654 roku, no to znów mamy ten problem, że tak zwany potop moskiewski, potop rosyjski nie ma nawet porządnej monografii naukowej. I nie mówiąc już właśnie o takim dziele popkulturowym. No potop szwedzki tutaj jest całkowicie zagospodarowany przez potop Henryka Sienkiewicza. On istnieje w zbiorowej wyobraźni Polaków. Polacy mają mnóstwo skojarzeń związanych z potopem szwedzkim, wielką grabieżą, wielką tragedią i to cały czas gdzieś oddziaływuje. Jak jest chociażby mecz piłkarski Polska-Szwecja, no to zaraz pojawiają się skojarzenia z potopem szwedzkim, bo oczywiście popkulturowo to zostało już bardzo dobrze zagospodarowane. A potop moskiewski, chociażby ze względu na cenzurę w czasach zaborów, później na cenzurę perelowską, to nie znalazło jakiegoś odzwierciedlenia w kulturze masowej. Z tego powodu przeciętny Polak, jeżeli wie, no to
no coś tam było i to była wielka tragedia, ale nie ma jakiegoś takiego wyobrażenia tej tragedii związanej z atakiem Moskwy wtedy. Nie ma jakiejś opowieści o tym czasie. No i najgorsze, już taką zupełnie podstawową rzecz. Nie ma porządnej monografii naukowej, która by była temu poświęcona. No i żeby jeszcze być może pojawiła się jakieś dzieło popularno-naukowe, które by jakoś przybliżyło ten czas. Jeżeli mówiłem w poprzednim tym pierwszym pytaniu o tym właśnie zainteresowaniu sarmatyzmem, to ono obecnie się skupia, właściwie odpowiadając na pewne zapotrzebowanie społeczne, na tym życiu codziennym ówczesnych mieszkańców I Rzeczpospolitej, głównie szlachty i chłopów. Jak żyli, co myśleli, jak spędzali czas wolny, jak udzielali się w życiu publicznym, jak wyglądała służba husarza, jak wyglądały wojny, jak hodowano konie, tego typu rzeczy. Nie ma właściwie, ten nurt książek popularnonaukowych jakoś omija omawianie poszczególnych kampanii wojennych, takich bardziej przystępnych, nie taki dla takiego pasjonata tych kwestii militarnych, ale dla takiego przeciętnego zjadacza chleba. Nie ma po prostu opracowań tego typu, które by dotykały tych tematów, w tym właśnie utraty Smoleńska czy kolejnych oblężeń tego miasta. Oczywiście są pewne serie wydawnicze dotyczące bitew poszczególnych, także bitew, które miały miejsce w czasach Rzeczpospolitej, ale to są też takie publikacje dla pasjonatów tego tematu, a takie, które by szły bardziej masowo, które by zainteresowały właśnie w cudzysłowie przeciętnego zjadacza chleba, tego cały czas nie ma. I dlatego ten Smoleńsk, utrata Smoleńska nie istnieje w polskiej świadomości. Jedynie co no to jest po pierwsze zdobycie tego Smoleńska 1611, bo to jest związane z wyprawą na Moskwę i ta wojna, która jest też pewne ma skojarzenia z obecną sytuacją i to, że był tak zwany hołd ruski, który nie był hołdem ruskim tak naprawdę, no to ona, w jaki sposób ten Smoleńsk tam istnieje. No i druga ta wojna też zwycięska, kiedy Moskwa próbowała odebrać ten Smoleńsk i to się nie udało. No to te wojny istnieją. A to, że później Moskwa jeszcze raz nas zaatakowała, był ten potop moskiewski, jakoś nie zaistniał w polskiej świadomości. A co w ogóle sprawiło, że w polskiej historiografii i edukacji te tereny zeszły na dalszy plan? No właśnie, jak wspominałem, no to tutaj przede wszystkim był ten problem zaborów, że rosyjska cenzura na pewno nie dopuściłaby, no i nie dopuściła Sienkiewiczowi opowiedzenia o tej wojnie. On tam próbował w jakiś sposób omijać ten temat, tworząc nawet wymyślne nazwy na ówczesną Moskwę. Później druga RP, międzywojenna Polska też w jakiś sposób nie mogła, znaczy nie pojawiła się jakaś większe zagospodarowanie tego tematu, a nawet gdyby się pojawiło, to i tak zostałoby przykryte przez czasy PRL-u, kiedy też przedstawianie Rosji jako wroga, no to nie było mile widziane i też ze względów na cenzurę nie zostało to odzwierciedlone. No i nasza trzecia Rzeczpospolita, no to tutaj właśnie skupiono się bardziej na tych kwestiach obyczajowych, że tak powiem. I też no, ten potop moskiewski, ta wojna z Rosją 1654 roku, gdzieś tam powoli się może przebija, ale to jest bardzo powoli i nie istnieje ani w zbiorowej wyobraźni, ani w edukacji, bo po prostu ten potop szwedzki, który nastał od 1655 roku, jest tak bardzo dobrze zagospodarowany pod względem kulturowym, ze względu na Sienkiewicza. Później jeszcze to zostało utwierdzone właśnie bardzo dobrą ekranizacją Jerzego Hoffmana. Zresztą nominowano do Oscara, to jest jeden z najpopularniejszych polskich filmów. Zresztą ma status filmu świątecznego, czyli na każde święta on jest kilka razy puszczany na kilku kanałach i można do znudzenia to oglądać.
I w dodatku jeszcze potop szwedzki w tym samym czasie, który odbywała się ta inwazja moskiewska, no to potop szwedzki dotknął miast, miejscowości, no które są w obecnych granicach Polski. Więc to też no, to spycha na plan dalszy to, co się działo na wschodzie. To, że Wilno zostało spalone, to, że tam Moskwa doszła w samo serce Wielkiego Księstwa Litewskiego. Tego po prostu nie ma, bo no, konkurencja jest tutaj wyraźna i bardzo silna, mówiąc tutaj o potopie szwedzkim. A kim pana zdaniem z krwi są mieszkańcy ziemi smoleńskiej? Bardziej Białorusinami czy Rosjanami? Z krwi, jak rozumiem, to czyli etniczna. Etniczna, tak. Pod względem etnicznym, no tutaj jest to zagadnienie dotyczące księstwa smoleńskiego, które dosyć długo istniało w średniowieczu i w końcu zostało ostatecznie się wydawało przez Witolda w XV wieku przyłączone do Wielkiego Księstwa Litewskiego. I tutaj, no, czy możemy mówić już o Smoleńszczanach w tym momencie? Oczywiście to nie jest nowoczesny naród jeszcze wtedy i ta świadomość narodowa nie dotyczyła ludności warstw niższych, ale też gdzieś XIV-XV wiek wykształca się język białoruski, którego zasięg obejmuje nie tylko granice obecnej Białorusi, ale też granice obecnej Rosji. I właśnie jeżeli patrzymy biorąc to kryterium językowe, które bardzo często było brane w czasie odrodzeń narodowych od drugiej połowy XIX wieku, no to ta ludność etniczna, czyli ludność białoruska, sięga też obszaru Smoleńszczyzny. Historycznie jednak, no to obszar Smoleńszczyzny ma nieco inną historię, ze względu na to, że był osobnym księstwem jeszcze przyłączonym do Wielkiego Księstwa Litewskiego dosyć późno. Najmniej tutaj właściwie wśród tego podziału starolitewskiego, białoruskiego mają do powiedzenia właściwie Rosjanie, bo jeszcze w XIX wieku, jak pocztowcy, pocztylioni szli z pocztą w stronę zachodu, to przekraczając granicę pomiędzy Rosją a Smoleńszczyzną, mówiono, że wkracza się do Litwy, że to już jest Litwa. I ta granica kulturowa, mentalnościowa, ludnościowa była tak wyraźna, że wiedziano, że mimo, że ileś lat już minęło od rozbiorów, wiedziano, że to jest Litwa, że to nie jest Rosja, to nie są te rdzennie rosyjskie ziemie. Czyli pana zdaniem... Bardziej białoruska niż rosyjska, oczywiście, zdecydowanie. Dobra, jasne. A jak pan w ogóle ocenia ideę niepodległej Smoleńszczyzny? No tutaj jest kilka problemów z tym związanych. Pierwszy, no to jest oczywiście ten geopolityczny, bo tutaj trzeba by było się zastanowić nad warunkami, w których mogłoby się to dokonać. I biorąc pod uwagę obecne zakleszczenie pomiędzy reżimem białoruskim Łukaszenki a reżimem rosyjskim Putina, no to musiałby dojść do pewnego upadku reżimu tego ważniejszego, putinowskiego, i dopiero wtedy na gruzach tego kryzysu politycznego wewnątrz Rosji mogłoby coś się wykształcić, jakaś niezależność kolejnych jednostek terytorialnych tego państwa. Co no, trudno na razie przewidzieć taką możliwość, chociaż no, Polacy też bardzo długo czekali na swój moment po rozbiorach. I druga kwestia dotyczy tego, czym ta państwowość, niepodległa Smoleńszczyzna miałaby być. Po pierwsze, czy mówimy tutaj o odrodzeniu państwowości księstwa smoleńskiego, co nie znaczy odrodzeniem 1:1 księstwa, tylko odrodzenia pewnej jednostki terytorialnej państwowości dawniejszej. Z jednej strony ma to
wymiar symboliczny, czyli pokazanie, że Smoleńszczyzna ma tradycje państwowe długie, sięgające średniowiecza. Z drugiej, ewentualnie mogłoby to mieć wymiar prawny, ale poprzez odwołanie się do dawnych granic księstwa smoleńskiego, co w tym wypadku nie miałoby jednak praktycznego wymiaru z tego względu, że Smoleńszczyzna straciła niepodległość, księstwo smoleńskie, na rzecz Litwy, Wielkiego Księstwa Litewskiego, które to Wielkie Księstwo Litewskie, państwowość Wielkiego Księstwa Litewskiego nigdy się tak naprawdę nie odrodziła. Próbowała ją odrodzić Republika Litewska, ale ostatecznie uznała się za państwo nowe, państwowość nową, jedynie symbolicznie odwołując się do dziedzictwa dawnej Litwy. Próbował to zrobić Józef Piłsudski, czyli stworzyć Wielkie Księstwo Litewskie w ramach Rzeczpospolitej, ale też z przyczyn politycznych ten projekt został zarzucony. No i tutaj to księstwo Smoleńszczyzna niepodległa sprowadzałoby się tak czy tak jedynie do państwowości nowej, jeżeli by doszło do stworzenia niepodległego państwa. W tym wypadku musiałoby samo sobie ukształtować granice na zasadach właśnie etniczności tych ziem. Jeżeli oczywiście doszłoby do usamodzielnienia się tego obszaru, czyli że tutaj władza rosyjska by już nie sięgała i zostałoby to uznane międzynarodowo, więc tutaj jest droga bardzo trudna i daleka. No i jest jeszcze trzecie zagadnienie związane z tym, bo jak wspomniałem, Wielkie Księstwo Litewskie państwowość Wielkiego Księstwa Litewskiego nigdy nie została odrodzona. A mówimy tutaj o obszarze nie tylko dzisiejszej Litwy, ale przede wszystkim być może Białorusi. To są zresztą dwa państwa, oczywiście Białoruś w tym nurcie niepodległościowym, antyłukaszenkowskim, no to są dwie państwowości, które mają znak pogoni, ten sam znak, który odwołują się właśnie do tego samego dziedzictwa, ale jednocześnie tutaj granice Wielkiego Księstwa Litewskiego też to też nie jest właśnie połączona Litwa i Białoruś, ale też właśnie ta część Smoleńszczyzny, która była w granicach Litwy przed rozbiorami. I tutaj z kolei sytuacja jest inna niż w wypadku odrodzenia państwowości Księstwa Smoleńskiego, bo wrogiem, czy tym państwem, które zabrało część terytorium Litwy, była Rosja, która państwowość nadal istnieje. I tutaj roszczenia terytorialne takiej odrodzonej państwowości Litwy miałyby większe znaczenie w tym wypadku właśnie w odniesieniu do Smoleńszczyzny, gdyby doszło do stworzenia takiej nowej, odrodzonej państwowości litewskiej. Także tutaj, jeżeli jeszcze raz odwołując się do tej państwowości litewskiej, to pamiętajmy, że to państwo nigdy nie stworzono jakiejś alternatywy, która w jakiś sposób by nawiązała do tego dawnej Litwy. W tym sensie, że nie było to państwo tylko litewskie, nie było to państwo tylko polskie, ani tylko białoruskie, w tym sensie ruskim. Było to właśnie, jak próbowano odradzać tą państwowość, no to odwoływano się najbardziej do wzoru szwajcarskiego, czyli gdzie żyją różne grupy etniczne, ale mają one równy status, czyli w jednym rejonie mówi się w jednym języku, w drugim takim, a w trzecim takim i wszystkie rządzą się mniej więcej swoimi prawami i nie ma dominacji jednego nad drugim. No to zostało całkowicie wypaczone na przykład po 1918 roku, gdzie w Rzeczpospolitej panowała dominacja narodowości polskiej, języka polskiego, kultury polskiej, na Litwie języka litewskiego, kultury litewskiej. No, Białoruś wtedy niepodległa nie powstała, no ale po 1991 roku mamy właśnie też taką sytuację, że to jest, no, znaczy mieliśmy przez chwilę, później teraz mamy właściwie rusyfikację tego obszaru. Więc tutaj, jeżeli wracamy do tej Smoleńszczyzny, jest zagadnienie po pierwsze związane z geopolitycznymi możliwościami, po drugie
właściwie czym miała być ta państwowość i po trzecie, czy nie jest to też część szerszego, czy nie byłaby to część szerszego projektu odrodzenia właśnie takiej starej litewskości, jak się niegdyś mówiło. I teraz, jeśli pan wspomniał Białoruś, to następne pytanie brzmi w taki sposób. A czy historia I Rzeczypospolitej mogłaby stać się dobrym pomostem dla dialogu między Polską a Białorusią? Na pewno tak, tylko że jeżeli wracamy znowu do tej sytuacji obecnej politycznej na Białorusi, no to jest bardzo trudne ze względu na obecną dyktaturę w Białorusi i oczywiście Łukaszenka też się odwoływał do dziedzictwa I Rzeczpospolitej. Nie mamy pomiędzy Polską a Białorusią nie ma też takich historycznych niesnastek, na przykład związanych z II wojną światową, aż tak wiele, jak w przypadku Polski i Ukrainy. I tutaj, jeżeli właśnie Białoruś szuka swojej korzeni, swojej państwowości, no to Wielkie Księstwo Litewskie jest tutaj bardzo dobrym przykładem. Pamiętajmy, że język ruski, czyli ówczesna wersja języka białoruskiego, no to on aż do 1696 roku był językiem urzędowym w Wielkim Księstwie Litewskim. I ówczesna Litwa miała właściwie dzięki niej kształtowała się ta świadomość białoruska. Ale to też właśnie tutaj wymaga od strony polskiej pewnego właśnie spojrzenia na dzieje Rzeczpospolitej bardziej w sposób niepolski, czyli bo sytuacja jest taka, że po 1918 roku Rzeczpospolita Polska chciała stworzyć coś, czym nie była właściwie przedrozbiorowa Rzeczpospolita. Mówię tu przede wszystkim o tej opcji, która wygrała, o opcji narodowej. Czym chciała stworzyć państwo, w którym mogła się stać Rzeczpospolita obojga narodów po jakimś czasie. Właściwie po tym czasie, które zabrały nam rozbiory. Czyli państwem bardziej jednolitym narodowościowo, państwem języka i kultury polskiej, w którym właściwie te odrębności narodowe będą miały charakter taki regionalny. Problem polegał na tym, że ten projekt nigdy nie został dokończony i nigdy się nie zrealizował. I tutaj ten problem, że to wszystko zmierza do takiego finału, zauważyli właściwie tak zwany ruch nowolitewski. I oni odrzucili możliwość odrodzenia Unii Polsko-Litewskiej właśnie też rozszerzonym, właśnie w tym dawnym kształcie razem z Białorusią. I tutaj oddali właściwie całe dziedzictwo Rzeczpospolitej Polsce i Polska zagospodarowała to dziedzictwo właśnie w tym duchu takiego skończonego projektu polskiego, czyli że Rzeczpospolita była państwem języka i kultury polskiej, że ówcześni Polacy to jest to samo, co dzisiejsi Polacy i Polacy właściwie szczycą się takimi zwycięstwami jak Kirchholm, mimo że dokonała tego armia litewska pod wodzą hetmana wielkiego litewskiego Jana Karola Chodkiewicza. Pasjonują się dziejami rodu Radziwiłłów, chociaż ród Radziwiłłów jest rodem typowo litewskim, tak samo jak ród Sapiehów i nie ma takiego jeszcze, no powoli to się robi, ale nie ma takiego masowego wśród ludzi przeciętnych właśnie zjadaczy chleba w cudzysłowie, takiego spojrzenia na te dzieje przedrozbiorowe, że to nie było tylko nasze, że oprócz tego projektu Rzeczpospolitej, który narodził się w 1569 roku, cały czas istniała korona i Wielkie Księstwo Litewskie obok tego. A koniec końców wyszło na to, i to jest właśnie takiej zbiorowej świadomości Polaków, wyniesionej ze szkoły i wyniesionej z tego wszystkiego popkulturowego, co nas otacza, z trylogii i tych nowych powieści, etc.,
że Rzeczpospolita i korona to praktycznie jest to samo. A Wielkie Księstwo Litewskie, no to są tacy Polacy, tacy trochę inni Polacy jak górale Zakopanego. I takie spojrzenie trochę bardziej dostrzegające to, że jednak Litwini to Litwini i być może wśród tych Litwinów byli też tacy, którzy byli jednocześnie Polakami, ale to też nie jest taki warunek sine qua non. No to tutaj potrzeba jeszcze tej pracy, bo jeżeli patrząc na Białoruś, na to zainteresowanie Rzeczpospolitą obojga narodów, przede wszystkim w Wielkim Księstwie, no to widzi się tutaj tą historyczną ciągłość właśnie tej litewskości ówczesnej z dzisiejszą białoruskością. I właśnie musimy się w pewien sposób spotkać na środku, że Polacy zaczną dostrzegać, że Kościuszko jest polskim bohaterem, ale może być, jest bohaterem Białorusi, czyli że pewna podwójne tożsamości i pewna niejednoznaczność narodowa tożsamości jest czymś właśnie takim wyróżnikiem tego okresu. Dobra, jasne. A jak pan odnosi się do idei Międzymorza? Federacji, do której weszłyby współczesne terytoria Polski, Litwy, Białorusi, Ukrainy i zachodniej części Rosji. No i właśnie w tym Smolszczyzny. Odnoszę się pozytywnie, tylko że tutaj też mamy taką sytuację geopolityczną, że już potrzeba więcej działań, a mniej mówienia na ten temat, bo ten temat właściwie istnieje od lat 90. co najmniej, jeżeli chodzi o wolną Polskę. I tutaj mamy taką sytuację geopolityczną, że tutaj potrzeba konkretnych działań związanych z tworzeniem jakiegoś systemu bezpieczeństwa. I też to, że mamy to zagrożenie rosyjskie i czuje to zarówno Litwa, Ukraina doświadcza wręcz i Polska, no to raz, że to zbliżyło nas pod tym względem, przede wszystkim z Litwą, bo mieliśmy pewne takie trudne stosunki przez pewien czas. I no, z Ukrainą jest już gorzej, bo mamy pewne też zaszłości historyczne, które nie zostały rozwiązane i to jest takim paliwem antyukraińskim w Polsce, też na pewno wykorzystywanym przez Rosję. Ale tutaj wymaga to też konkretnych działań, by właśnie ta idea intermarium, Międzymorza w jakiś sposób zaczęła się urzeczywistniać, bo nic nie integruje tak jak wspólny wróg. I po drugie też obszar postsowiecki jest bardzo mocno przesiąknięty kulturą rosyjską, rosyjskojęzyczną i też i tutaj no, Polska jest całkowicie wolna od kultury rosyjskiej, poza tą klasyczną, ale tą obecną popkulturową, no to w Polsce nie słucha się tego, co się słucha powiedzmy w Moskwie, nie ogląda się tych samych filmów i nie czyta się tych samych książek, co w Rosji, a jeżeli chodzi o Ukrainę czy Białoruś, no to już jest zupełnie inaczej. I to też w pewien sposób nas oddziela. Pamiętajmy też jeszcze jedno, jeżeli patrzymy na dzieje Unii Polsko-Litewskiej, no to trwało blisko 200 lat, aż powstało takie konkretne państwo właściwie z tych dwóch państwowości powstało nowy organizm państwowy. I tutaj też pamiętajmy, że to może być długa droga, tylko że potrzeba więcej konkretnych działań. I no, 3 sfery. Jedna to jest właśnie ta militarna, druga kulturalna, kulturowa, no i trzecia gospodarcza, by zacieśniać też więzy gospodarcze, by tworzyć właśnie taki jeden organizm pomiędzy tymi wszystkimi, tymi państwami dawnej Rzeczpospolitej. No, problem jest tego wielkiego braku Białorusi i jeżeli też wymaga to przesilenia rządowego zarówno na Białorusi, jak i w Rosji, żeby tutaj raczej doszło do zmiany wektora politycznego w stronę zachodu w Mińsku. No i żeby tutaj też doszło do odrodzenia, odzyskania niepodległości, czy stworzenia niepodległej Smoleńszczyzny, czy też w jakiś sposób oddzielenia jej od Rosji. Więc
to są też problemy i wyzwania, którymi trzeba się zająć. Po pierwsze od stworzenia tego właśnie wspólnego organizmu i właśnie takiego rzeczywiście urzeczywistnienia tej idei Intermarium, a nie tylko o niej mówienia, bo na razie jesteśmy cały czas na początku drogi, dużo się o tym mówi, dużo się odwołuje do historycznych przykładów, ale mało konkretów jest. I to jest a sytuacja geopolityczna zmusza, żeby tych konkretów było zdecydowanie więcej. A czy nie przypomina to próby utworzenia dawnej Rzeczypospolitej Polskiej dla pana? Tak jak mówiłem, to bardziej przypomina jakieś może zabiegi gdzieś tam u nich w krewie z końca XIV wieku, jakiegoś powoli docierania się Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego. Jesteśmy gdzieś na tym początkowym etapie. I właściwie historia lubi się powtarzać, tylko za każdym razem jest to inna inscenizacja, czyli jak w teatrze, że sztuka jest ta sama, ale reżyser tworzy jakąś nową wersję, uspółcześnia ją, jakoś trochę zmienia ten scenariusz i tutaj też mamy taką sytuację. Historia się w pewien sposób powtarza, tylko że trochę odgrywamy inną sztukę też tak naprawdę i ta droga, wróciliśmy właściwie do punktu wyjścia, że mamy te oddzielne państwowości, jednoznacznie polską, jednoznacznie litewską. Litwa i właściwie dawna Litwa się podzieliła na tą Litwę i Białoruś i Smoleńszczyznę, która jest pod reżimem rosyjskim. Mamy, i jeszcze Ukraina do tego doszło, też jest dawny obszar Wielkiego Księstwa Litewskiego, więc to państwowość jest podzielona. Ale jesteśmy na tym początkowym etapie. Mamy bardzo duży bagaż złych doświadczeń, przede wszystkim historycznych, pomiędzy Polską a Ukrainą i też Litwą. To też nas obciąża i jest przez to poziom nieufności duży. Polacy mają duży poziom nieufności do Ukraińców, Litwini mają duży poziom nieufności do Polaków. Pomiędzy Polakami a Białorusinami chyba jest najwięcej takiej sympatii, ale tutaj problem jest taki, że władza jeszcze nie jest przekonana i to też odpowiada temu, co było pod koniec XIV wieku, że były bardzo dużo wzajemnych wojen pomiędzy Polakami i Litwinami właśnie w czasach średniowiecza. Jagiełło być może brał w jednej z takich wypraw łupieżczych na Królestwo Polskie udział i to była wyprawa, w której spalono wiele miejscowości i tam wzięto iluś ówczesnych mieszkańców ówczesnej Polski w niewolę litewską. I takie zaszłości też były na początku tworzenia się tego wspólnego projektu Unii Polsko-Litewskiej i to jakoś przełamano, patrząc na wspólne interesy i to, co z tego może wyniknąć. I też mam nadzieję, że w końcu decydenci wezmą się do konkretnej roboty i tutaj zacznie się tworzyć coś, mimo tych wszystkich przeszkód, tych trudności, po części historycznych, po części społecznych, mentalnościowych, to zacznie się powoli toczyć ten kamień. Żyjemy w dużo szybszych czasach, więc być może jakiś taki konkretny organizm, może nie państwowy, może państwowy, i jeszcze zarysowując ten horyzont końcowy, trudno właśnie zarysować ten horyzont końcowy, ten cel, do którego ma to prowadzić. Na pewno powinno być to intermarium Międzymorze, powinno być czymś, w którym nie będzie dominacji jednego nad drugim, ale czymś takim, w którym każdy będzie mógł czerpać własne korzyści. I też trzeba by było rozładować strachy, które wiążą się na przykład z polonizacją, co też w jakiś sposób Litwa została ukształtowana na takim nurcie antypolskim, związany ze strachem z dominacją kultury polskiej i języka, że to zdominuje język litewski i kulturę. Ale też tutaj jest jeszcze jedno ważne zagadnienie, nie tylko związane z zagrożeniem rosyjskim, wspólnego wroga, ale też te wszystkie państwa, o których tutaj mówimy, mają duży problem demograficzny.
On dotyka, znaczy jest zagrożeniem w różnym stopniu dla różnych państw. I dla Białorusi czy Litwy, które liczą kilka milionów mieszkańców, no to spadek liczby ludności może być wręcz takim egzystencjalnym zagrożeniem dla tych państwowości. I tutaj też trzeba się zastanowić nad tymi problemami. Czy być może, no, trudno powiedzieć, czy w jaki sposób ukształtować tą przestrzeń dawnej Rzeczpospolitej, czy ma ona się na przykład stać jakimś centrum, no, centrum migracyjnym to jest bardzo złe słowo w obecnych czasach, ale czy być może, nie wiem, czy w jakiś sposób odrodzenia jakiejś nowej świadomości narodowej, trudno tu cokolwiek wyrokować, w jakim kierunku, ale to jest mnóstwo wyzwań, projekt jest ciekawy i na pewno trzeba go kontynuować, bo być może to jest po prostu jedyny ratunek dla nas wszystkich tutaj. Dobra, dziękuję za odpowiedź. I teraz ostatnie pytanie. A jakie źródła lub opracowania może poleciłby Pan osobom, które chcą lepiej poznać historię tych wschodnich ziem? Takim najlepszym opracowaniem właściwie jest książka, właściwie pierwszy tom oksfordzkiej historii Unii Polsko-Litewskiej Roberta Frosta, brytyjskiego historyka. I to jest wielkie, wielostronicowe dzieło. To jest pierwszy tom historii Unii Polsko-Litewskiej. W przygotowaniu jest też drugi. Poza tym mamy bardzo dużo książek dotyczących życia, obyczajowości, właśnie jak się żyło w przedrozbiorowej Rzeczpospolitej. Czy to teraz Joanny Orzeł, czy Sarmatia Artura Wójcika, czy książki Jacka Komudy. Mamy również taką właśnie spojrzenie bardziej właśnie nie skupiające się na tym aspekcie wyłącznie polskim, ale takim właśnie wielonarodowościowym. Rzeczpospolita wielu narodów profesora Sulimy Kamińskiego. Ona została też przetłumaczona na właśnie te wschodnie języki. Ukraiński na pewno, nie wiem czy też białoruski, ale jest też historia Wielkiego Księstwa Litewskiego wydana przez Kolegium Europy Wschodniej w języku białoruskim. Także mamy dużo publikacji poświęconych temu okresowi. Jest profesora Henryka Wisnera. To też jest, można się sporo dowiedzieć o tamtym okresie. Dobra, dziękuję bardzo Panu za rozmowę. Bardzo było miło słuchać Pana. Dziękuję. Dziękuję bardzo, bardzo dobra informacja, z której mam nadzieję, że ktoś ją wykorzysta i też miło było słuchać Pana właśnie. To mi bardzo miło za zaproszenie.